Bien, de esta manera arrancamos el segundo concurso. Recibamos con fuerte aplausos. Walik, walik, jallallt'añäni, kullaka Wilma, purt'anxaraki, may jata tsakiraki, a ver. Jallallt'añäni, a ver. Kullakita, a ver, jumankaparuxa. Jallalla, armaskurupan, munata marka markachirinaka, ukhamatwa chikanchaskaractana, aka pachpa wakichäwi. Jichhürutaki, tata ch'amanchañawa, Danzas autóctonas originarias del primario, secundario, del Distrito Educativo Coro Coro, Valderribas, Anchitaxa, jikxatasipkaraki aka palco oficial uksa taypina, jisk'a lalanaka, Unidad Educativa Ancoaqui uksata, khitisa uksanxa p'aqinskaraki, director Juan de Dios Aspe Cosme, Unidad Educativa Comunitaria Vocacional Jaucana, akaxa thuqt'äwimpi, qarwani, uka thuqt'äwimpiwa chikanchasipkaraki jisk'a lalanakaxa, jichhüru, jichhüru, chikanchaskasina aka payiri concurso estudiantil uka tuqina. Ukhamata ch'amancharakiñäni, jallallt'arakiñäniwa, khitinakasa jurados, jupanakaxa uñakipkapxani ukanakampi, juk'ampisa, jupanakawa qhiparuxa arunixapxarakini. Licenciada, licenciada María Choque Sirpa, Ministerio de Cultura uksata, ikiparakiwa licenciada Mari Marani Mejías, Consejo uksata, ikiparakiwa licenciada Valentina Adela Mamani, ukaxa uksataraki, ikiparaki licenciada Marisol Quispe, ukasa chikanchaskaraki. Jallalla, ukhamatwa jupanakasa arunt'asipxaraki, aka palco uksansa, qarwani, jawka thuqt'äwimpi. Jupanakawa, jurados, munata jurados, jupanakawa arunipxarakini, uñakipt'apxarakini, kunjam kawkimasa, jichhüruxa. Uñjasiti aka pachpa originario ukasa, kunjamak'achastasa jisk'a lalanakasa, ñuqawitanakas, ikiparaki yuqawanakasa, jupanakarusa, ukhamata qhipa, akaxa, jisa chimpunakampisa chimpunt'añataki munata marka markachirinaka, ikiparakiwa yatichiri, jupanakasa, jumanakasa, chikanchasipkarakta, jichhürunkasinxa, Gloria, jupanakaxa, jisa yatipxarakiwa, chikanchasipkarakiwa, qawqha pachanakasa, k'atanakasa, aka palco uksanxa, uñist'ayapxarakini, kunti yatiqt'awapxi, akaxa, pasiri, phaxsikpachwa, jisa jupanakaxa, yatxat'awayapxi, ukhamata jichhürutaki, jasak, jasaki, uñist'ayañataki jisk'a lalanakasa, sapa yatichiri jupanakawa niyasa pachta apst'asipxaraki, ukhamata yatist'ayañatakisa. Jallalla sañäni, Unidad Educativa Ancoaqui uksa tuqirusa. Ikiparakiwa suyt'añäni, kawkhankisa Unidad Educativa Jallalla, ukhamatwa jupanakaxa jisa arunch'apxaraki. Kunaska juk'it wakisiwa, wali, wali uywa utjisiwa, paki marka. Palco oficial, municipio Valderribas, uksa tuqina. Niya uñast'aytapxaraki, municipio Corocoro, aka unidad educativa Alto Apizaxaxa, jallallt'añäniwa, consejos educativos, kikiparakiwa, directores irpirinakasa, yatichirinakasa, mä wakiw ukhamatxa jichhüruxa chikancht'asipkaraki, jupanakakipanwa aksarusa escalaranaksa purt'ayankapxaraki. Yatiqirinakaw niyasa jupanakaxa, unidad educativa Alto Apizaxaxa yatxatkapxaraksi, uksansa chikancht'askarakiwa, jilata José Camayo, licenciado Juan de Dios Aspi Cosme, juparakiwa sarantaykaraki aka pachpa yatiqaña utansa. Uñakipxatakiwa, sarakiwa aka pachpa jurados uksa taypitsa, jisa niyawa ch'amancht'awaykaraki, kikiparakiwa niya qhanañcht'araki, khitinakatixa niya presentación de danza ukaxa, sapa uñjawita, vestimenta originaria, kikiparakiwa interpretación de música, kikiparakiwa originalidad. Uñt'atati aka thuqt'äwixa uksa, kikiparakiwa coreografía uka taypisa. Kikiparakiwa uñast'ayatäkani, kunjam kawkhisnasa, jupanakaxa uñast'ayapki akaxa, jisa aski k'uchiti, kunampisa jupanakaxa, jawka tuqisa, kawkhatsa purt'aniwayi, jawkasa utjañpawa, uñast'ayañpawa sapa yatichiri sasinsa. Kunjam kawkhimatsa aka thuqt'äwix uñstawayki ukanakasa.